Hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb ni mungwi rang puisani kese kereng khlaijakmani koksilchamung tisawi hasteni kaisa newspaper o koktwma awaimung khlaijakmani patimungo sejakmani kok saka haste BJP. Abo hai kheno tabukni montri okra Doctor Manik Saha ni mung naharwi awaimung khlaijak koktwmano sejakmani kok saka BJP. Kwrak salo haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda ringwi o kok saka haste BJP ni achukphang yakchu Rajiv Bhattacharjee. Kwrak sal phungo hasteni kaisa newspaper o hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb ni mungwi rang puisani kese kereng khlaijakmani koksilchamung tisawi koktwma awaimung khlaijakmani. O koktwma tatal tei baseless. Kwrak salo haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda ringwi o patimungno sejakmani kok saka haste BJP ni achukphang yakchu Rajiv Bhattacharjee. Abo hai kwmang rwmung koktwmano belai sejakmani kok saka haste BJP ni achukphang yakchu Rajiv Bhattacharjee. Abo hai kheno tabukni montri okra Doctor Manik Saha ni mung naharwi awaimung khlaijak koktwmano twiwibo sejakmani kok saka haste BJP ni achukphang yakchu Rajiv Bhattacharjee. Kokthum pandao haste BJP ni achukphang yakchu Rajiv Bhattacharjee saka, 2018 bisio hasteni yaksi haphangno swbaithani bokhorok wngkha hakotorni montri bokhorok Narendra Modi tei kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb ni samung kahamni bagwi hakotor gwnangwi sinijakha Tripura haste hinwi. আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডাক্তার মানিক সাহাজি এবং দীর্ঘদিন ধরে এই ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা জানি স্বর্গীয় মাখনলাল সাহার উনি সুযোগ্য পুত্র এবং আপনারা জানেন যে নিষ্ঠার সঙ্গে উনি কাজ করছেন এবং ভারতীয় জনতা পার্টিতে উনি এসে রাজনীতির সঙ্গে সক্রিয়ভাবে জড়িত হয়ে বিভিন্ন সময়ে ওনাকে যেই দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে পার্টি থেকে, উনি নিষ্ঠার সঙ্গে উনি সেই ওনার দায়িত্ব উনি নির্বাহ করেছেন এবং টিসিএতে থাকাকালীন ওনার মাধ্যমে বিগত 25 বছরে আমরা দেখেছি টিসিএকে কুক্ষিগত করে এই ত্রিপুরা রাজ্যের ক্রিকেটকে একটা কুক্ষিগত করে রেখেছিল রাজনৈতিক পরিবেশ দিয়ে। মানিক সাহার নেতৃত্বে, সভাপতির নেতৃত্বে এই টিসিএকে জাগ্রত করে ইতিমধ্যে আমরা, আপনারা জানেন যে নরসিংগড়ে সেখানে একটা স্টেডিয়াম, যে তার কাজ শুরু হয়ে গেছে এবং কিভাবে এই খেলার মানকে উন্নয়ন করা যায়, উন্নত করা যায়, তার জন্য ডাক্তার মানিক সাহার নেতৃত্বে টিসিএ সেই কাজগুলি করছেন এবং আগামী দিনে আমাদের দৃঢ় বিশ্বাস এই উজ্জ্বল দৃষ্টান্ত আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যের যারা ক্রিকেটার সেটা আগামী দিন করার জন্য আমাদের যিনি সভাপতি, বর্তমান যিনি আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, যিনি বিগত দিনে টিসিএর সভাপতি ছিলেন, উনার নেতৃত্বে, উনার সুদক্ষ নেতৃত্বে টিসিএতে একটা পরিবেশ তৈরি হয়েছে যে না, আগামী দিন এই ত্রিপুরা রাজ্যের ক্রিকেটারদেরকেও ন্যাশনাল লেভেলে যাতে তারা জাতীয় স্তরে যাতে অংশগ্রহণ করতে পারে, আরো বেশি করে যাতে সুযোগ আসতে পারে, তার ব্যবস্থা উনার নেতৃত্বে করেছেন। Kokthum pandao haste BJP ni achukphang yakchu Rajiv Bhattacharjee no karwibo tongo haste BJP ni tangphangjwk Asmita Banik akosong. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.